Parvlaev Estonia on taas saanud päevavalgust tänu uues dokumentaalis tehtud sukeldumisele. Laevast leitud augud on aina rohkem inimesi pannud küsitlema ametlikku teooriat ning avalikus ette on tulnud ka laeval ellu jäänud. Vaatame täna lähemalt, kuidas uus informatsioon Estonia lugu mõjutab. Hetkel on laevas 2 teadolevat auku, mis varasemalt võisid olla peidetud laeva peale maetud kivistiku alla. Aastatega on laeva oma kallet veepõhjas muutnud 12 kraadi võrra ning nähtavale on tulnud Estonia parempoolne külg. Augud on oma kuju poolest sellised, mis tekivad väljaspoolt tuleneva jõu mõjul. Suur küsimus, mis on aga tekkinud, on see, kas augud tekkisid laeva enne või pärast uppumist. 1995. aastal tehtud merepõhja pinnase uuringust selgub, et Estonia lebab pehmest meresavist koosneval pinnasel, mistõttu on laev ka osati maa sisse vajunud ning teadaolevalt seal suuremaid kive ei olnud. Uue sukeldumise käigus tehtud täispikka materjali tutvustati Eesti teadlastele, kes kirjeldasid seda, et ühes lõigus siiski on näha võimalikku suuremat kivikogumit. Kuigi ametliku teooria järgi uppus laev võõrivisiiri purunemise tõttu, on jäänud paljudele küsimuseks laeva kiire uppumine. Osad eksperdid hindavad, et ilma auguta oleks laev uppunud palju kauem ning jäänud tagurpidi tundideks. Pärast laeva uppumist pani laevatootja Meier Werft kokku omapoolse uurimiskomisjoni, kus eksperdid hindasid, et laeva paremas küljes peab olema auk. Nendepoolne hinnang augu asukohale ühtib sellega, mis leiti viimases sukeldumises. Seoses viimaste leidudega on avalikus ette tulnud taas õnnetuse üle elanud inimesed. Lugedes ellujäänute tunnistusi, tabas laeva piisavalt tugev kokkupõrge, mis paiskas osad inimesed lausa voodist välja, pärast mida mõne hetke pärast oli ka teine tõuge. Nende tõugetega oli kuulda ka tugevat metallset kraapivat heli, nagu midagi oleks laevaga kokku põrkunud. Hendrik Sillaste ja Tanel Moosaar olid tehnikud Estonia pardal, kes olid viimaste seas, kes laevast eluga pääsesid. Neil õnnestus pääseda laevast viimasel hetkel, kui laev oli juba 90-kraadises kreenis, ronides välja laeva põhjast läbi korstna. Enne põgenemist õnnestus neil näha kontrollruumis olevat monitori, mis kuvas kaamera pilti laeva ees olevast autotekist. Tehnikud kirjeldasid, et kuigi laev oli juba kummuli, oli laeva rämp endiselt suletud, läbi mille tuli sisse ainult vähehaaval vett. Üheks välja tulnud tunnistajaks on Karl-Erik Laante-Reintam. Tema kirjeldab, kuidas tema ametlikku tunnistust, mille andis Rootsi politseile, oli manipuleeritud ja osad ütlused eemaldatud. Tema kirjeldas, kuidas oli esimeste seas, kes jooksis üles laeva tekile ning rääkis, et nägi laeva kõrval vee sees mingit suurt tundmatut objekti. Lisaks kirjeldas tema ja veel üks tunnistaja seda, et nägid laevas kõige madalamal tekil, kuidas vett laeva sisse tuli, kuid minnes üles treppidest ei voolanud vesi sisse ülemiselt korruselt. Dokumentaalfilmis tulid avalikus ette mitmed ellujäänud, kes nägid sadamas enne laeva väljumist tegutsemas sõjaväge, mida tavapäraselt seal ei olnud. Kui hinnata laeval olevaid auke, siis vaadates esimest suurt auku on tegu kui kokkupõrkega 45 kraadilt. Dokumentaalfilmis tehtud simulatsioonide kohaselt oli tekkinud auk võrdväärne sellega, kui laeva sõidaks sisse ümara otsaga raske objekt. See ühtlasi annaks selgust tagumisele augule, mis võis tekkida allveelaeva tagumisest osast või tiivast. Pärast sellist kokkupõrget oleks ka kindlalt saanud allveelaev kahjustada, kuid vähem, sest tegu on ikkagi sõjatehnikaga,
mis on mõeldud vastu pidama kõrget rõhku. Siin tuleb muidugi arvestada ka sellega, et see on puhtalt teooria ja merenduseksperdid sellega ei nõustu. Miks siis otsustas Venemaa rammida allveelaeva selle asemel, et tulistada torpeedo? Võib ju ette kujutada, kuidas suur torpeedo plahvatus oleks tekitanud riikide vahele suure konflikti, kui mitte sõjaolukorra. Rammimisest oleks jäänud vaid väike jälg ja palju vähem tähelepanu. Lõpliku vastuse küsimusele, kas augud tekkisid laeva enne või pärast uppumist, annaks uus sukeldumine. Või kas ikkagi annaks? Pannes kokku kogu vandenõuteooria, tunnistajate ütlused, laevatehase ette ennustatud auk, militaartehnika vedu, päästetud, kuid kadunud inimesed, manipuleeritud vrakk, mõrvad, kadunud videolõik, konfiskeeritud intervjuu, laeva katmine kividega ja riikide poolt valve all olev vrakk. Ei oleks mina üllatunud, kui seal laeva all oleks tõesti kivid olemas. Selline seisukoht Estonia katastroofi osas võib olla veidi ekstreemne, aga kui tõesti on tehtud juba nii suur töö kogu juhtumi varjamiseks, siis kui suur pingutus kogu eelneva tehtud töö päästmiseks oleks paari kivi laeva juurde kergitamine. Mina tahaks teada lihtsalt kogu tõde selle loo juures, isegi kui see ei ole see, mida kuulda soovime. Estonia lugu vajab uut uurimist ja mitte ainult tehnilist. Uurida tuleks ka seda, mida on rääkinud ellu jäänud. Nii suured vastamata küsimused lõhestavad lisaks kõigele rahvast ja riiki ning tekitavad just selliseid vandenõuteooriaid, millest just rääkisin. Isegi kui Eesti oli selles massimõrvas süüdlane, oleks minu usaldus riigi vastu suurem, kui seda ei varjata ja sellest õppust võetakse. Vee all on 852 lõppenud lugu, mis vajavad vastust. Tänan, et vaatasite.